Tele, etalaile atua, mose mose, mose mose, lototele, mose. Alingana ile moselunga mama la auta talanda mu ole me ofai ele ia faina la au ile afiwa sao ole fa alingana ile moselunga mama la auta talanda mu ole me ofai ele ia faina Natu oi ai pupito e fa aula mai lo nu ua o mai lele o la totani mama pasa wanga aflao o se au natu oi ai pupito e fa aula mai Soy alla maya, se chi vai ponopi, tatonga lulu e fatasi, awana Yesu le tali. E le fai gofie, le aluia Yesu, taimi wafa, taimi uola, ai awane fatamalai, tula ine ilo, e si luo fa fengai.
so tula inai tama fe mai tangi nei ne etuai fiwa felo langa wele fe mo ene me umai te pala halo wa no wa matala mo wa lo matala I lo wa no yesu le tangi lo wa no le langa wele fatali ya o le tangi wala tali na fi mai fa umati o ile pelu mai le file tama fa ile peti Vai nei so fatata Lo wabano ele tu mau Talia ne lo Yesu Awa oia e mawai le file mu Soy alamaya Soia le fa bye bye Sato ngalulu fatasi Awa pu la valentaili Soy alamaya Soia le fa bye bye Sato ngalulu fatasi Awa pu la valentaili Sato ngalulu fatasi Awa pu la valentaili Ya, fatalofa tunai maingo le awauli manuia, awauli fiafia, awauli sauloto, awauli manumalo. Ina lofa malanga leo le tua fatalofa tua tato pukalama le soul food. Mo oile nei awauli au le leo le aso tofi lo tato yai. Aso lua sifun malaiva neo le masino Januari. Ya le fo tato toi filwa e lungo pe aunga ngaro le ea tu sai fo iman tato pukalame I awauli o aso taitasi. Yeah, my love and so mafua sit ba ia le so foreile fa atalofa te oi good afternoon, good morning, good evening, yeah and good night. Nanga is ya ka ko tau malisi vai nga isia tunu ula fa morning o isia tunu ula same le ya ma to ya isia tunu ula ko kiki ya good night, goodbye ai lo. Auli manvia, yeah, good evening. Is vai nga le mafuta mai America. Ya, so Stefan nela langi le mo matatu bukalame so ifo manwia auli manwia le lofa le tu taliton langa le wa auli mato nga I Wellington ne le tu ina tu sa o tatu bukalame ya mo oil ne ya auli se soul food se me ai fa le nganga fainga vai enga fo yo le auli le o tatu yai ilunga tau ale tatu Global Kingdom TV pe ona yai le tatu bukalame auli o se tasi Te fatalofa te oi 10 minute te eneli tu lai lua il nei auli hello talofa lava auli manvia so ifo manvia so ifo maua langi mamai lo malu sitato tunu o le tino ke riso pe lava sitafo au nai ya me mafuta mane auli o te fatalofa te oi ile swafo man malo su ke riso o te fatalofa te wai talofa te ole mafuta mai farfenga wenga talofa te ole mafuta mai lunga la tele Watu le lima fatalofa tu mailo wa ao ta fatalofa le nei auli au le lei I le tau nei amatou okay ya pon me e kausa vidividi e kausa vidividi anga I lalo I amatou au me o mavi I le atua I lona le lei malona fa maoni fa tai fa le atua e a be fa pe le te mafuta mai lunga tatu pokalame au lai ai oi lunga le na tele anga le kulango le drive e Afa pera le te wha longo mena ke drive fai malielo mai lungo le na tele fai malielo sa tau tu na fo sa ngale mu lungo le tele le malu sta tu tunu ke roanga ngai ngar ko fa sek ga ko lungo le tele fa talo fa le au samunta le mafuta mai le au tatu banga mafuta mai nai Samoa New Zealand Australia Aussie Aloha from Hawaii, Bula Vinaka from Fiji, and Giora from Ngai Yamato. Malo Aupito, Malo Lele. So if woman we are water Vatalofa, Namaste, she ofrenda mafuta mai ngai India. Konnichiwa, ni hao, banjo, el waku umaka ko. Like and share, tatu pukalame ne oli. Be on tatu so food. Singau like, ma singau share, lunga tatu pukalame.
Ia, o whakako whai wa ala i ele nei a uli, se I mai an tātou pukalami le tulai tolu, I le nei a uli, o le tātou soul food, pei fo I ona ia le tātou soul food, le wa watu lunga le tātou pukalami, ia, sau whaasoa fo I seki, sau whaasoa mai lunga o le tātou pukalami nei a uli, whaatalofa la I le sunga ia, le la umbe ke whaatalofa, la ngai tāua I le whaatalofa, ia I lunga fo le tātou pukalami, so umbe I la whaatalofa, si vaenga lo mafuta mai lunga le tātou pukalami, whaatalofa I so sister e se nara viata, I kakala mai ai, ke ngeki o le motu, mafuta mai ai, ia se nara viata, ai mai se makirita whamuina, ia matamama tua fo ia whamuina viata, lo mafuta mai nai papa pulei I savai, awa uli manuia le mafuta mai fo ia manuia fo I whainga kuko le uli la tau whekau le iale, le velo le umo si vaenga lea, ke lola ke mingai laua lawa tau sami waku rumah kako sofu kusalala ya lu me el tino ya la fe ping ya ku me seki ping ya ku fo me ai fa nganga la tau ya so fo manuia le sunga ya freda so fo manuia awoli manuia mai se sunga ya fa yumu fa pizzo ya le mafuta mane oli so fo manuia la sunga sama fa talo fa sunga fa tono tato Global Kingdom TV sunga ya Pastor Michael Beretta fa filwa e fa talo fa le ingo keriso awoli manuia basta awoli manuia le lofo le tua fatalofa la fenga au fenga wenga stofia le tua awoli manuia sawa I lava siva mai male mal sawa fatalofa le sunga ya maheli shalom and talofa tato host talofa awoli manuia le lofo le tua shalom ya awoli manuia le lofo mal fa maoni le tua fatalofa na mai oi ifea Inga o ya mako nga o ngai America Samoa e sawe la happy Wednesday o swanga na America mako lo wasu tofi bless Thursday na nga ia mako mga oi ifia nga o inga le samunda ya awaenga la ifatu mafuta me America Samoa ia happy Wednesday le fatu o ngatonu wa inga la ia la pasi mako mo ngatonu ia so ifo manuia o li manuia vi ia le tua tato velo e lungo pe ngon ngalo le ea vi ia le tua atuanga faumuina so ifo manuia so para atuanga faumuina pe ia o ingei se ifa ai po fe el me ngale me mafuta me atuanga ngei New Zealand giora atuanga o li manuia sunga ya lau fai pa fai awoli manuia vaenga is watching okay kalo is watching hi to my sister one hale to masi from Auckland Nelvaenga is watching awoli manuia to my sister long time le foko ko ai tia oi was so busy oi ali keo awoli manuia foi is mafuta mai foi shotina ya salava iva all the way from solo uta Salma fa lofa vi Yesu alofa atu manuia langa e tunungo la tele ai mai se so para au kusto fai falle fai marielo vai lunga la tele ba ai le saunga le mu talofa vi Yesu le lei fai si kimu samunda ole talala na le taulo wa mai samunda fai ala sitimu o I samunda vai ngala le mafuta mai lunga la tele fai marielo vai ma se ele wa yai isi le ya lo vai o fai ke so onga fai ala su tofi la tau awoli manuia foi ile mafuta mai lotu talaina so ifo manuia lo sunga mai se amilale utumapu le mafuta mai awoli manuia le lofo le tua vi ia le tua tato filwa foi sunga apero amo le awa nai so ifo manuia awoli manuia le lofo le tua vi ia le tua awona ngalo like and share tato pokalame nunga tautua ale Global Kingdom TV faku sape ngalo kwa o omi mai lau like ai o loni makusi nga le faapea lungo le share alu ale o ngai po filme nga kamai ai faku aku mai nga e fa longo fe mai fatalo fatia nga ka mo share tato pokalame isi alu ngal messenger ngalo kwa share lungo messenger sek ki ala yele o ka kofika fatalo fa foi iso sister ya blue so ifo manuia mesela o nanga le remnant
Christian Podcast mafuta mai ngale AOG ngai vai lima le sunga fa ngai ngai ya Paulo Mikaele a myself le tua ia tayala mafuta mai fo ne oli manuia le lofo le tua a onanga e va penao na tatu fa so ai ile upo le tua ko ki fa ikako mafuta ia ile tua ia talofa ia ila to u malava e ili si mai ngale sa si malama tanga ia e peta e peta e wasilo wala ba ai kengi host ia ole mau atu ai e malo le soifua manuia ile lofa malanga le le tua hi beautiful kicks fa talofa tu pa anga uma ole ala leo manuia tu tene aso fa time my brother alofa tu foi manuia ngalwenga fenga ia ile nei aso tofi manuia talitono lo manuia me uma ile anga le le tua ile nei aso tofi vi ia ile tua talofa tu Tristan tu Puola hello good afternoon sunga pangai and lotu ta se hello oli manuia yeah and my sister me tai se leva fongi all the way from solo mafuta mai mai shooting na ya lesa maltamaya fa sao ya mafuta mai nai solo ne oli manuia ile lofo le tua ya ole fo tatu te fainga mai ainga le oli tatono na wa mai se fainga mai ainga le oli la topo se lunch for le oli ya le tatu ya lungo tatu so food ile mea ai whale nganga o lea uli la tau po whainga mai ainga le uli ia tātou whai ai ngā wai lunga tātou so food po tātou au tū langa o le kako kei lunga tātou whaatalofa ke milangi mai lau whaatalofa ele au maka awe waku whaatalofa la tunu langa o le ua tātou lunga whaatalofa hi Gemma Philly T Liu good afternoon my beautiful sis Rona aoli manuia whaletua aoli manuia le lofa le tua kusala gaming e sa wala whaatalofa pule oe ia pe wha Filipingo pe wha Hawaii po le ko inga sau ki sawai ele au maka ia anga leka ko ke lunga nga le mei e se amal whaatalofa ka ko mei mai singa siva nga e mai loa e wharika ko so food o le nei o li mamatu tātou au tū e nga wai lunga tātou au tū whao ngā te tau loa le awanoa o le lawa tātou te nga i lawa le tātou au tū ia na mai lawa aso nei i o le lawa so o wasia ka comment aoli manuia i le sila aoli manuia sister aoli manuia me tai ia ma le whanau mafuta mai nai i Samunda mene mafuta tu Seattle sama le whaatalofa all the way from Seattle mafuta mai ai le sunga ya pangai and lotu ta se aoli manuia vi ia le tua ia tātou mafuta fo i lungo nei pe au ngalu le ia awala wha teknolosi fo kere babawe ngei keimi ia lea ua tātou mafuta ia tātou whaasoa kwa i pe ala ia like whaasoa mai i au ka whakukua whale ai le tātou te whaasoa i lunga o le porkalame ea pei ona iai tātou porkalame nei aso whaatalofa le sunga ya Sarah la Salo la le vaenga lea i swatching o ke kalukalo ke whakaua le vaenga i swatching i swatching wa e risi vaenga lea i swatching ale makamaka mai kuso lei lungo tulanga foi lea o le ave ea i swatching o ke kalukalo ia ke oi e whengale i aango lau ka avali e aango mai le live ia e whailo o le ave lea foi al ka waso e ia te ita ua umalo sa oilo Katerina usala wale ave fingalo le ave fingalo po morika wai fatamala aoni manuia to my brother J Jimmy Brown fa malosi au fa soa fa nganga oli manuia sis kicks hi aoli manuia malo lava lon sa ingon venga matuta nei so blessed alofa atu Samuel fa talofa ia mai ngal maketi funga lei so brother J Jimmy talofa J ai mese la to umolo mafuta mai ina i le maketi funga lei aoli manuia so sister I love amosa so for manuia also good to see you love all the way from Falelima i Savai aoli manuia ai mese so brother amosa aoli manuia fo il mafuta mai el sunga ya sineitu fa Samuelu mai ina i Falelima Falelima talofa lava aoli manuia lo sunga fa atono pastor Mikael Peretta o le fa talofa na sunga ya Gemma ia talofa uso basta fa talofa Brown i le nei auli fa talofa felo atu i le tino keriso auli manuia ia J Seyuli vanga is watching hello is watching is love is care alwaku umata to
Ia ai lua sama tasi minuta o te eneli tu lai lua. Te tonu la ka ko fa me. Na ora ko fai ma fa me. Hi sis, hi JZ Yuli. Ka wan fa me. Fai mai singa o singa nefe ngale singa ko ma ai se o saura ki se ikuka fa le ya ku tatu so food o le o ule le stofi nei. Ia le la ata tu tatu peselia. Ia fa longo mai ai. Ia ai se mangale ma le pese ka ko pa o lo so food. Ia ma ko ia mai ma lisi fa talo fa la to pe fa pe o le e kere i mau ma fa talo fa. I want to ingalo like and share. Like and share tatu pukalame ile nei auli ia po ai lava e mau ma tatu so food. Ko mo nga for so food mo ina to e nga for mo ma to ia le fa ia tu pukalame ai le la ka ko me fa tunga le to taliu ma tatu pukalame i lona fa wa wina talo fa sunga fa fenga nga pa lo tele au all the way from Australia Aussie ia mal fa tua ia lote mafuta mai nai Australia au uli manuia ka ko me fa tunga to taliu mai fa wa wina tatu pukalame. La
Ia, whatalo whaltata liu mai tato po kalame ma nes whatunga. Whitau mele mai tato o tu. Ia, i le nei au uli. Whatalo whatu le sunga whenenga ia pa lota leo mai lan whatalo wha sai funga ria mai nei aso. Vi ia le tua. Ia, sa ma le sunga ian. Hi to my friend Nicolau. Hi Nix. Sui le mafuta mai nei uli. A uli manuia show friend, best friend. Ia... Nicolau, ya do mafuta mai nei ya uli Shoeli Stowers, a uli manuia manga is watching le alwa kwa fatalofa ya malsunga ya so feni seu a uli manuia vi le tua ya alumai en tatu pukalame a papele fatu a join my hello ya a uli manuia ile lofa le tua le ala ka kome la ngota to fa ya ma mei ile tatu pukalame be ona yai ole tu fatunga le sa to wa tatu Pokalame mai ngale ke mafufau ya alwaku lo maltatu fa aswa ya sekwet baleng ya le me umala sotofi la to fe mai le tatu au tu fa onga tau lo la vano anafile sa tatu tala no ai lo to fa fitai le so o me se ka komenti le lo to fa fitai al ta waso le na tatu fa so ai ile asolua ya le la wasau banga fa fitai al ta waso fe mai lo male aso me whaonga lo le vangoa. Kusana lo whaonga e le tau aso. Le vangoa whainga le sawe ale vivi i le atua. Awai umalonga e whawhetai le atua. Ia e ioe lo e ke sawe e whaile fina ngalo le atua. E ke sawe po le ase se tāleni o le afu isi anga vaa ua wha tāleni inai oe ma wha anga vaa inai oe le atua. E whaonga ai le vangoa. Whaile kara lo makua whanga umalole malo. Ia, ole so onga na tato po kalame mai ngafi fa onga tau la manoa ole tusinga ia ole efeso lima fa upesu mal fa se yo fa upesu mal fitu ko ma fa e fa tau atu fa mai ile fa upuna e sumal fa ole mel le o fa mai ai ala ia oe e moena matu la ai mai e woti ona fa mala mai leo ke wiso ia te oe ole nei ia whaitete o tau ina ia o tau savavali ma le wha au ta awa ne i wha apei o e valelea a ia wha apei o e popoto. Ia wha o ngaina o tau aso nei o langa a wā ona po nei waleanga o le nei awa ne i wha valea o tau a ia o tau i loa le fina ngalo o le li. Manaia. Pe mailan ka ko film o le verse key verse. Ia wha o ngai o tau aso nei o langa a wā ona po nei waleanga. O lea lama tātou te so mai lama tātou matau po peo ana nafi lea sa tātou tala noa ai i le tūlanga fo i lea banga wha amalo roi e suol tau waso a wha pēr le ke i mafuta mai aso ia le lau kanga koe rinki aku maa saulo ma kuseva vau aku ane alang al tau waso ia Yesu e fia pupulo na mata nganga pupulo al tau waso fe mai fe upe toru vivi ilo al tau waso ea peilenga ia nafi le loto fa fitai ale fa fitai fa pero ka waso o le aila o le vangoa o le ke po wala le wa me sa wa ia usol ma fa sa wa ngal ka waso ile ino wa ia pe anga fa pe ka ka waso ku wa ia o ka waso o le me sa wa ia wa tau waso o le ma fa ka waso le wa ko ia ngo mena so o ki wa le se ngai o le ka waso e lo se me ale la ua ai fe mai fa alongo le tau waso use le angal va ai tau waso ai le fa alongo fe mai mali wi fo i ai fo Yesu alanga le tau waso fe mai le alo tavi tai ia e alo fa mai kusale alanga tau waso ka fio fi e disi vaenga ai aki denga alanga tau waso malo lo tau waso fe mai lo mal tau waso ave mal lo to fa tai tau waso fa pia ke ro anga umula fa per ka waso le ai la o le mele leile nga fai e sui te o le uke fa fetai le atu le la o walu e fai nga ruenga le nga ruenga ta la e atu le mele leile nga fai le atu kusol mea sa o ayo anga le afoi anga le pupula tau waso e le ilo le tau waso me fai le aso nga me le aso pe ona e tatu au tu i le key verse na ia fa o nga ina o tau waso ne o langa nga pupula ka waso si kwet pa lengi ka waso me mar ka waso na we di usi no mar ka waso kai per sama finge sama dia nga pupula malama
ia le sa ia le finge sa Maria fa ai loa ia le atua le malama fa ai loa ia Yesu ia wa anga le savali ia ai foi ia Maria le vai ele loa malama Maria ile a fa mala manga ile Yesu ia ma fa loa Yesu ngai me ti foi anga ngofu ma si finge sa Maria kusala nga malama wa ke ile finge ele aya ele fa per finge so ngofu mo lua mai aso le ai ile kai mi anga ile kai mi lava lena nga ke ia lo matua alu ro fa kala inga fa ngare aso fa ngare kai mi mala vangoa mai le atu awal mai mo fuala tai sa oi Jessica de so time awal mai mo fuala ka ko kai mi if I for kala le skangaka if I for ai ka awal fa manatu la so ngai nga alo mo wala vangoa mga fa Yesu le men lebo oi ma yo la le singa mo fa ye wale no ori us ali se me vai fe mai la ile fe pe sufa ala ia oe e moi ku se ala kanga maka moi ai ku la el kanga ka woki e tu la ila oe le ke sa we fele fele ngal o la fil ele fa pe ngal tala i foi o le tale ni mo fa ka le ngi oe o le hal ku ai nga va wa e kofa e tofa ta tu mal me alofa mal tale na mai le tua ai se va ngal kanga foi ngale ke pe le bele fe mai ala ia oe e moe ele malama oe ile me wa e moe ia e ke lo para me ku pule aso ngai ku se ki mo afafu ai le roi ai ki mo kar vai le ke mo e ke le lo le me fa o mai le aso le la ngai mo e fua o mo le mo e ting e mo e fua me mai tu lai mai ye what o ti fa le nganga ava pe la on ava pe o se ke la o me le le ngalo mo fungo fua jam ai i le e li ke me tu lai o ma o le tangata ua fai Yesu le me le mo i tatou e ke ale fa nga so le ia le ngofu o le ale fa nga e senga venga le te fai atu le e nga o mo le si tangata e fa nga i le taimi fa ai fa nga se sera venga le alu e folo kai me e kai pi e fo le si ma i ma a folo kai ku so fa nga kai mi lusi nga o e ke ngofu ai e ti nga i folo lo te le si tangata ke ia le mo fai ko i markala ai mai fonga ele se mele le ku mai ai ku sai mai fo nga le ti nga le loto fa le ko mo ma fau fo le ma le box ai le se mele le o sa wai le ma se mele le ya o ma fu mai ai because o lai kango fu o fai le kala o le stangata e ti nga fu o le loto e le stangata ai fe mele fa manatu le oli nei fa nga aso le nei o langa nga sa war ka waso fe mele mal ka waso o ile ai la fa nga lor ke mi lo ke ar ke di ele ri ke al fa ilo ko eli si va nga la ele pupula o Yesu o fa penga so se kanga awala ele fe kuna fe mere fe upu suma lima e fa itete la o il kanga ka poko mar kanga ka valea fa ke ala ka ko e ke mi fa nga ka ko ai ke fa nga ya solo la ai fe mere fa besul ma fa itete e sa vali mal fa uta e ala nga e poko la nga ke fa ya mal fa uta e le fa pe nga le mawala va ngo ana o ia nga le fa sa we ya la ia le sa o le aka sa mo va nga fa ko e ku nga wa pungal ka nge vai le ai la nga le fe mai fo la nga upo le atua e mo po i si nga malama ku sa ya la nga e ke fa nga wa so mo lo fa uta ma ia ve o stanga tapoto e we ku nga fa nga va nga wa ule fa nga alfa sa we ale fa pe le ke mi fa pe o le sa alfa nga oi ya ai la ku e fe me si so makua ba kwa si te singir me nga sa kwa wa bala singi lona winga e fo me ka nga fight e fa nga ai sa ole no nga ko inga se ai fa nga ma fa le sa ole mai mo pe nga se ma fa mai mo pe nga se fa e va pena e ta u alfa itete e fa o nga vo pe o le kala mo alfo mai e fa alo le si fa uma ya na singa menti lo no winga ta u o nga e fa uta be o e sanga ta poto fai mal poto e au fai uma mal fa o nga ina oe ia ma ia e matala langa e kuse e ke mi fa o nga i oe ma ai ia au loko vali
ia ko inga me whapenga, so skang ka poko ala, o ia ile malama o lea kua, once e malama o e pupulan malama lea tue te oi, ele se me la koe ka waso e penga whaongar ka waso, ngala pupula ka waso, malama ka waso, whaongar ka waso ngaso, pe ona ele whaasoa o ile tato au tu, whaongar loa, whaongar la man poto, e foi malama fau ingale le poto iai, ile whainga o le whaonga ina, ye ke wailisi ke me la koe fe mai, e wa ulua mai i e whaonga, i le upu, ai ke o koe wenga, fe me lo makua, pe ala se le o kinga sa wai, pe ala se le o kinga sa wai, kwa e me penga, e fe mai la fe lima, fa manatu mai mo i tatou, fe mai o le nei, ia wha te o tau ina ia o tau sa wawali, ma le wha o tau ta, a wane i wha apei o e valea, a ia wha apei o e pupoto, e ke poko o ngā o lou wha o tau ta, e ala wa poko mai loa tau waso me whai le aso ma le aso, langa loa wakari kongun ka waso, wha amalo lo, e le atua tau waso, pupula loa mata tau waso i le tino, e wha penga la o e maa, fe mai ala ia o malama sa o ia, le fo malama ia, e susuru loa malama o le atua, e malama fina ngalo le atua, e ke i loa le leima avatu le atua, le poto e ti oe, e awainge i sao mai winga kau wha wale, wanga e ia winga wha penga, e ia kanka langa mai te tupu, e ia tangata kau wha wale, a whaingale, usa a pupula mai makua i mo ia, a wha asoa mai, woi, e umai lo kua, ia ngale, sa ori pese o kofa, e wha penga, e tā ua foi, mea na, e le mangai e lupa le tu, e lo fe me e wha o ngā, ai fa nga fa le foi a mai le upi le tusia le e fa i keke oe ia mai fa au tauta ia mai va ai makala i kama kama foi ngai ke woso mai fa i melia mea e le ko e se ko e ta ua ia e alanga nga stick ya e ngai ta ua lo ma futa ile atua so sikeni ma fa o nga aso le langa a mai la ka foi ngai ka fa valia e lama mai foi ngai oe ai mai le ma ko susu se o mai ko fa vale mai oi ai susu lu atu ele mala le atu ngai atu ele ele o mala oi o le mala le atu fa fenga i loa e sa vale potu ka le fa uta inga we atu oi le fa uta ese ia pe foi la o fai mai le a foi le kusinga le kolose e fa fai upu e lima mai ia sa vale mal poto ie o tua ma whao ngā ina o tō waso nei o langa ia lea o noa o tō upu ma le alofa ia wha mai i le masima ia i loe o tō o na whai wha te tau se tali tangata e te tasi uma me ai la iai e ngai lai confirm ma le upu le atua me mai le so me mai ia sa wawani ma le poto i e o i tua nunga winga e ki kilo i luma kai pea o swa inga weanga le ki kilo i luma ki kilo i kua e ro le anu luma la ia ngai kua mana ia le whamanatu, e au ngā mo oe, e au koe i au ngā fo i mo au. Ia ile nei a uli, ole tā ua foi, a whapea foi ngā sa whao ngā oe ili ngā luenga le atua, a wakau, a maka i wholu o rua ongo, a ka wā ngā i kua. Kula mo inga le pusa le whaasanga i numa la e alua ngā i kua. Nuna winga ole whamanatu mo i tātou uma, e ka kaunga e sau e whao ngā, le tā leni le anga waa, ole mea na whaia le atua mo oe. Longa winga ele o koe need foi la ka ko kama foi nga e negative ele o koe need ai tātou o ngā whaongalo waso ia ma whaongalo teimi ke whaasoa ele upo le atua a whaasoa oi lesi like winga lesi tangata e uma ifo ngā ole ki ngā iau lo loko e uma ifo le aso ngā kusele pe ia la amo lo venga mamafa foi ngane wale mea sa awa ngā pe ia la amo lo venga mamafa ngā i lo kango fua ai mai fo la so le ke fa o nga le low time fa o nga le low time a wange e fo so time is vai nga fo inga ala fa o nga le low time e mai fo e si kwet pa le nya fi kala so e mai fo e kere ko e ke a fo e ke ko e fia e te toi fia mana tua la so tofi nei e uma ko la so tofi mai ma nga ye yo nga uma fo ile la so ile ma nga ye yo la so ile e langa e kupu oli sa o ia ka terina e fai a pele happy joy fe mai le yo ane na iwa pe fa e te tau ana o whaia ngā luenga a leo a wina mai au manu o ao e o le po e le mawhai e se tasi o na ngalue hai he vai le ia ele ai mau le fiong pa ia le tua kai mi angei e tātou te whao ngā ai aso le nei o langa ia awai le loe ka koule 5 minute e luma atu
ele lo foi o ele tai ao ele malama o ma na o le atu e malama ai fe mai la le fa manatu e ha fai ele me lo fina ngalo ele atu e ata ele o fina ngalo le atu e ma ina ia fando al fina ngalo le atu e ma ia manuia ia e manuia ma ia o manuia fe mai la le isa ia na tolu walu ve bisu walu a waile vi ia tunga mau ia te oi o ele fa ne ele o tia te oi o e o ifo le lua la to te le fa moe i lo fa maoni o le uola o ia lava vi ia tia te ia e peio au lava i le aso nei peio au lava i le aso nei e fa i lo fa maoni le tama i lana fa nau ia ole o le kakalonga i fo o le tau tinonga nga sunga ale kakalo e siskia ne asa alu ia i saia o ia la fa maia ina nga alu i saia fa i lo ia ma fa ia esekia saungi saungi lo va ole ai fa nga solo lo wa ngai vai fa ai vai nga koe fa liu o esekia pui le fali koe kakalo loku lo ngol ko inga eskia ia sa lo eskia fa mai lo ele foi si au me fa ia a fa pe ke fa kali se I fa pe se I e talioti ne ai la e fiula o fa kali e kere ko fa ke so feeling ko fa tu ma nga ti ento ka wa bai e vai ro ia isa ia eskia a waile vi ia tu nga mau ia te oe e le fa ne le o ti te oe o ifo le lua la to te le fa mo lu fa maoni lo ngo winga la o le fa mana tu mo tato uma ai me se ma to o to ma to e taua le fa o nga tau o lo ta taimi I taimi nei o va ai ko se kia boi le ai na au ifo a menua ale ko fa ali o se kia pui ko pero marca caro malo ai me mai la ko fa popo ma ko fa popo ai la ele tua tau sanga na ola ese kia na ola ese kia o le pe mai ai vai nga ia so e sa wala o ngale ali e fa manga ka ko la de ai la sa via se dia tato e ke ia ele matala ele kausia venga le lotino you know o mai ia e ke ia kere malama e te le lo fo I le 5 minute a luma to lo to lua se kone le malama I tato na o le atu e silafia ai fe mel fa manatu fa o nga te tau lo le mano a fa pe o le o ke mai maulo ke mi venga le isi me mai mau alfa mai fa manatu fa o nga pe o fa o nga e ka waso tau waso inga ua pupula le tau waso ma ko e fa pe tau waso o yo le ke mi ala ngi wa awa o le me sa o haya ole a pe a ka kangwa venga le ku ka ka waso kango ka fa ka waso ka ika o le me sa o haya le tau waso o fai mal tau waso o le ia se si me wa anga pe fa pe venga le e fa na o me ka waso ia mai le ka waso o le pawala me le ka waso ele o mafai nga aya ku se ele la kwal ka waso I ke mi waso fai so la kwal ka waso e sulu o le ia se fa mo ka waso ai ngai o fa pupula lo ele atu o tau waso ko ai lo tau waso fa pe vivi I lo ma ave fa tau waso ele atu fa me lo ma tau waso o lo me na le fe le so bulu o lo me le langa lawa pupu o ele mana o ai lo ele tau waso fa pero ma tau waso fa ma lo le ke mingi o ke alu ke vivi ele atu o ke alu fa ele o le avanoa o le mea taua o le mea taua le avanoa e a mai ele atua pe fe na fa o ngai e ai foi ele finge Samaria o le finge Samaria la nga o kai kusa ma tawas nga popula tawas vivi o ke ka was vai menga le vivi ko mani ma vai yo mo la nga vivi ka o koi o le waka ka was e ta o le nu ia te tau ona vivi le atua so I fua o foi la Samaria nga o ke o Samaria o finge Samaria o fa I loa o mai ele atua me uma sa ngai me te fe ango fo mas finge sia nga o ke ia o mala mala finge ele fa kan kali finge fa pe se yo la so lulo vai so forward ka la dai kai mianga e fe me lu portus kai mianga nga me I mai ya o le mission ngale mua le ta la I ta la le ia ma fa I loa ko le hu ma fa I loa ko le hu ia e fa pe ngala ka ko longo vai lisi ke venga le lo wa foi wa ka kaunga e alo e ka au ma e fa I loa le leo Yesu I se mea na fai le to e linga tele fa malo longa anything like that longo winga
e ka kaunga e hana whaasoa le leo le atua ke loa pe la koe maro whaasoa ngā a le mea ngā lai kou fru e kanga whai lo mo e ma whaamanianga whai e o e ma whaamanianga tangatanga ma e whaapupu la loa o koe le malama whaapero ma kanga lea o le aila ngā lai kaunga whai o mele inga ia o alu ai awane ngalo le foi whamanatu ala upa le atua whai malpoto use e kia le whaonga i e whai tete i e maua le whautauta mai le atua ma e tala noa le atua i le ala e te tauana tāsa wawali e ara le whaonga ina oe i aua inga i eisi mai ngā whai ngale le fiu e koe kakari oe fiu e kakari oe ala e sau whai ngale kulanga whai ngale wale whai ngā wha asoa i lisi aso i le tangata poto ma le tangata walea ala e whai e mention mai whai i o le whai e mention au mai whai i ia le tangata poto ma le tangata walea longo winga e savali e whautauta pei o tangata popoto ai awana i pei o e vale lea ia o tūlanga na e ke ia lea ua e ki whakoa koe i lalo langa o lele o whautauta oe ma e mara whau le lei i le whaonga ina oe na iai wai le mwhainga saule le kama wainga le e whaonga i le hai e iai ia mea wa mai le atua e whaonga oe ma le anga waa mea uma wha anga waa ina i tātou le atua i ngā ia whaia le whina ngalo le atua ia o kako sau food nganga i ke ua umina wa leo wai au tātou teimi toe se food maltasi minuti o na tāle le itu lai tonu alo ke wai a kua toa tele la tō i o toe mafuta mai lunga tātou pukalame like and share tātou pukalame nea uli Patalofa ate sunga e whaatonu tofa po tō wha a wauli manuia ai maisele sunga ia Tito, hai Uncle Tito, a wauli manuia so anka ia Tito lo mafuta mai sunga ia ela toa lo mafuta mai Tito viele li ta mai tae lo mua kele o ka waso ngai ua feo so Aya, ole kele yo ka waso ye iri Tito. Ia, lupe mata sila ngalu a wauli manuia ta lo fartino ke riso bless to vi o tofa po tofa a wauli manuia manel fa soa Gemma, fe mai Gemma. Kolose fafe o pelima ia sava vale malpoto ie o itua ma fao ngaina o tau waso nei o langa ma nei al fa soa Gemma. Ia, sama le vaenga lea o sunga ia falo polu alo alii i swatching a wauli manuia. Ia mata fa long lava le isi ai tau waso na mata fa le nganga le fa soa kama sa ma le fa soa Tito sunga solo mua lo mayamba ma lia sa nele i swatching hi to my brother Simati Tiaua awoli manuia mai se sister fa nafu ia male fa na ma futa mai samunda ma lola sunga manel tuti alo fa tu sis alo fa tu fo ina pito pa alo fa sunga lene ete wati Manga is watching o sunga ya kupi sa ngele awoli manuia pepeli siolole talofa fa manu tutanga le vao lo mafuta mai manga is watching fa talofa sho mama ya pa lepa le malu vi ia Yesu Keriso hai mama pa lepa malol fa sosis fa tai Gemma awoli manuia ia sawa lava sunga taito taloto is watching a olu manuia ia fia peio ese kiere kelo ka usanga ko yo lai aya sa ole Gemma ia hi to my brother PJ Pasalaina mai ngale Samoa land ingai samunda mafuta mai show brother ya PJ Pasalaina malo kicks malo bro a olu manuia Paul Fatalova show brother ya Kusofa Sicila malo si selo fatu from solo uta a olu manuia malo le foi fai malilo vai lunga na tele brother Fatalova ya aukuso yo sua viele tua falongo ati papa to New Zealand Kiora and soifoma via Talofa kika manvia fa so ai no le upo le tua fa tai mama pa lepa o manvia ia malato uma Talofa ia ile sunga ya to lima sia vao ia po ako siona ai siona ia ma Talofa sho sister ya Asia ia mai se pasta tai malfatue ya tula ia le sunga fo mai fo sunga ya Benjamin Williams malfatue Simoto pasta Timo malfatue ya Righteous ia sho ati ya oli mapalota lato umalo mafuta mai lunga tatu por kalame awuli manuia lava e fo fanga ne ya solo fat Talofa sho brother ya Sigaraya hi Sigaraya I'm ferry all the way from Australia Osi mi ia le tua ia te mai ata te teimi te 50 minuti na Italia o le tula e tolu tulata fo ina fa mai ina tatu teimi
ai o te fa manatu tatou por kalame por tatou au tu le nei uli fe mai ia Gemma ele te fa atali foi no ina o umo no folo ele le ai Gemma eu vou follow ele ia no ia fa talo fa te ora te ma futa mai hai a uli manuia o ke fe kau ia mai si vai nga ia ai fe mai lo ma pai ia talo fa tatou tuna por tatou so food nga mo oi ma au ile nei o uli fe mai whaonga te tau lua le avanoa. Sorry o yona, ia, dai sa o yona, wa miss type, ia Gemma, sa o luma kua miss tackle. Tafa Sale is watching a uli manuia ina lofo le tua, ia a tato wha asona, il nei o uli, i lunga tau tua a le tato Soul Food, ma le Klopo Kingdom TV, mo le whawhawhtai i le Klopo Kingdom TV, and Zoom in Christ, mo le whaipaanga foi a wale tātou por kalami Soul Food le aso tuli tau mai le aso tai au i le itu lai lua anga i le tolu tai au le aso mulmulu tātou por kalami ia kako kau mamai ai lea i nei mai aso whatalo whaati le sunga whatua malu whaea ai ono taputoa le mafuta mai peia o Australia malo kika malo nga lulue vi ia Yesu malo fodon sai ia atatu pukalame na nge ke uova uminguke ia fai aloa o le vaenga le klopo ai whaftai le mafuta mai whaftai foi ia le whaasoa mai le nia uli manuia foi nei pito manuia foi na pito sili o na maulunga le inga le tua whamanatu mo i tātou uma whaonga te tau loa lo taimi ma lo taimi ia mo le tua ia a fai foi wa yese upu o le tauta mali se ngangana foi wa sala i lau whaafonga Samoa whamangalo o le tangata whatawaa ai eile anga leo le atua awali tia le atua fuafanga umo tutoe le nei aso ai maise le tata wanga i atu fai unga nema aso ia mal fai unga fa nema sina wa ole aso mulmuli le nema sina ia tata whato whalo le ia Januari ai whawheroa ia kuseri inga leo Februari ia eile anga leo le atua i tute ma faiva lo bless alofa atu ono Yesu amene tofa soifua Hey, so deceiver, so deceiver, so deceiver, my
mercy never ever, no, no, me down. Your goodness and mercy follows all the days of my life, and your mercies shall follow me. It's you I ever want, it's you I ever need, it's you I ever love. If God before me, who shall be against me? The battle he has won. He has defeated the enemy that came against me and surrounded me. I have the victory. I'm the child of the Almighty, and your mercies shall follow me. You prepared for me a table in front of my enemies, and you anoint my with oil, and my cup It's you I ever want, it's you I ever need, it's you I ever love. If God before me, who shall be against me? The battle he has won. He has defeated the enemy that came against me and surrounded me. I have the victory. I'm the child of the Almighty. The goodness and your mercy. Oh, it's you I ever want, it's you I ever, you I ever want, it's you I ever need. If God before me, who will rise up against me? Never ever will they hold me down, never ever will they tie me down, no, no, no. Your goodness and mercy